Hello bhuti. Ninjani? Ngiyaphila bhuti. Bhuti ngizwana phela ngifuna ukuza eSouth Africa. South Africa bhuti, ngifuna ukuyabook itikiti lebhasi la koMzansi. Ngize eSouth Africa. Ngizokwenzani? Ngifuna ukuzobona undoda lo abathi nguBig Zulu. Yebo bhuti, ngifuna uzobona undoda lo abathi nguBig Zulu lo orapper kakhulu. Yebo, ngifuna ukuzombona eSouth Africa. Kanti undoda lo warapper kangaka eSouth Africa bamekela bangambophi indaba. Yebo bhuti, ini? Thina phela simangele into umuntu orappayo, ngorapper kangaka, odumileyo orapper kangaka. Uyarapper? Andithi ngapha andithi laswa kurapper ngapha bhuti eZimbabwe kulala lo mfazi lingavumelananga. Wonga politics kudlwengula. Okay. So uyenzeni? Udlengule ini? Urappi ingoma. Kanjani bhuti? Urappi ingoma kanjani bhuti? Angichazele phela neZimbabwe zikwazi urapper ngapha ekulala lo mfazi ningavumelananga. So umazi rap ingoma ngisa understand. Uyahlabela. Okay bhuti. Sesimangele phela kona la vele ngizobona yena. Ngikona lapha vele ngizobona yena.